Lleucu Edwards, arweinydd Cylch Meithrin Eco Tywi yn Nghaerfyrddin. Mae bod yn apprentice yn ffordd wych o ddysgu a datblygu. Chi'n gallu bod yn dysgu wrth weithio, felly nes i lefel 5 drwy weithio yn y Cylch, a hefyd gweithio adre drwy yn ystod y pandemig, a hefyd lefel 3 wrth weithio mewn meithrinfa. Felly mae'n ffordd gret o ddysgu a datblygu wrth cael profiad o fod gyda'r plant hefyd sy'n bwysig iawn. Mae gyda ni aelod o staff sy'n newydd cwblhau lefel 3 prentisiaeth gyda ni yn y Cylch, a mae wedi cael swydd wedyn llawn amser gyda ni yma. Felly mae'n beth gret bod hi wedi dysgu a datblygu wrth wneud y cwrs, a mae'n credu bod yn bwysig bod ni'n rhoi cyfleoedd i bobl datblygu wrth wneud prentisiaethau gyda ni o fewn lleoliadau blwyddyn cynnar, ac nhw'n dysgu wrth fod gyda'r plant. Mae'r holl tiwtoriaid oedd gyda ni yn gwneud yr Apprenticeships yn siarad Cymraeg, felly fe wnes i gallu cwblhau yr holl waith yn Gymraeg. Felly roedd hwnna yn elfen bwysig iawn i fi, a oedd e'n gret cael gwneud y cwrs yn fy mhrif iaith sef yr iaith Gymraeg. Mae'r anen yn fawr iawn i lleoliadau gofal plant roed y iaith Gymraeg yn fyw i'r plant. Mae hynna wedi dod yn amlwg pam enillon ni fel Cylch tender dechrau'n deg i ddatblygu lleoliad Cymraeg.